Funde isiXhosa no-Under Penguin neetshomi zakhe. Eli likhaya lam. This is my home. Ikhaya lam linegumbi lokuhlala, linegumbi lokuphekela, linendlu yangasese enegumbi lokuhlamba. My home has a living room, a kitchen, and a bathroom. Liphinde libe namagumbi amathathu okulala. It also has 3 bedrooms. Igumbi lokuqala lokulala lelikamakhulu notatomkhulu. The first bedroom belongs to Granny and Grandfather. Igumbi lesibini lokulala libe lelam. The second bedroom is mine. Igumbi lokugqibela libe ligumbi apho kulala khona iindwendwe. The last bedroom is for visitors. Indlu yasekhaya ineyadi enkulu ngaphambili nangasemva. My home has a big yard in the front and at the back. Ngaphambili, iyadi ihonjiswe ziintyatyambo. The front yard is decorated with flowers. Ngasemva, sibe negadi enkulu enemifuno. At the back, we have a big garden with vegetables. Ungandixelela ngelakho ikhaya? Can you tell me about your home? Comment below. Ningalibali ukumamela iingoma zethu, our songs on Spotify, Apple Music, nazo kuzo zonke indawo apho umculo umanyelwa khona. And don't forget to support us on Patreon by taking up a Patreon membership. Link in the bio. Ze niphinde nibuye nizokuqhubeka ufunda isiXhosa no-Under Penguin neetshomi zakhe. Don't forget to like and follow. Bye!